Daj. Twoja. Wiemy? Ten jak się tam pcha. Trzeba kupić takie kamery, na przykład na bramkę, żeby poptać. Takie, nie wiem, z 3 kamerki. 2 z 3 kamerki, jedną na bramkę, jedną wiesz. Z tego? Ile gdzieś kosztuje taka dobra? Nie wiem. Nie patrzyłem nigdy na Allegro. Od bramki, kamerki, dobre granie, nie gadaj. Zaraz się wszyscy pierdoli. Dobra, biegnie tutaj. I out. Do niego. Krzysiu. Jego mogę na takie coś ominąć. Ej, no, kurde. Dobra, teraz nie ma fauli. I wyprzedził go i będzie gol. Nie ma. Ajajaj. Co to było? Mam już szybko grę. Twój. Czechu. Jak ten mecz już trwa? Minuta, 2. 2 minuty już ten mecz. Którą gramy? Sędzia zmiana piłki. Okej. Nie chcę zmienić. Ja sobie pójdę potem. Dobra, jak ta wleci, to tą weźmiecie. Jak jedna wyleci, to no, drugą weźmiecie. Nie wyszła. Wyszła. Sędzio, patrz, bo on kopie po nogach. Trzymaj się ręką. I lubuj. Dupa. Spokojnie, idzie do bramki. I gol! 1-0. Krzysiu. Nie ma. Ochroniarz ma nie nogą, nie kopnąłem nawet. Ej! Co tu się dzieje? Co? Nie. No to Nie wolno ci grać dalej! I czy trafi sam? Nie trafi! Tu masz piłkę. No co garno? On tu swoją. Ja nie prowadzę. Ale mogłeś teraz to wygrać, jak łatwo. Wiem. Ile minut trwa już mecz? 4. To jest chyba najdłuższy jest. Wieku. Później wygracie. No. O pucharnym barku. Od drugie miejsce. O pucharnym barku. O puchar Coca-Coli. to ma 3 punkty. 4. 4 miałem. Ale 3 Sam mówiłeś. za wygraną meczu jest 3 punkty. Ale chciał piętką. Piłka Czecha. Wszystko przez niego. Twoja, tata. Nie trafił. Jest piłka Lobem. Krzycha.